Tiag thaum ntawd ua yawg laus, ua yawg nraug laus ntev tas npaum no tsis muaj twg nyiam. Koj lwm hnub kuv tod los. Koj tos kuv hais koj tso. Koj txhob nyiam niag Tsab ntawd na. Lawv tsev pluag pluag tsis muaj noj muaj haus, nws hlob tawv tawv thiaj li qig tau li ntawd na. Thiab koj txawm yuav nws los ntshe neb tsis sib phim, neb muaj me nyuam ntshe luaj niag me nyuam qaib dib nce kua txob twb tsis coj. Tsis ua dag, tsis txhob hais los, txawm koj los Tsab los kuv yeej tsis muaj ib tug twg kuv nyiam na. Es tsis txhob nkim koj lub sij hawm lawm na. Ntshe npawg Tsab twb tu tu siab rau yus lawm pob. Hej Maiv. Koj tuaj los? Zaum mas. Zoo nkauj tshaj yam, zoo nkauj yam li koj. Ub Maiv, nej mus nyob nram Koos Thej los mas nej nim txawj txawj ua tej nyuag qw nim muaj taub hau ab ka toog thiab yom. Zoo nkauj tiag tiag nim muaj pob tawb ntim paj. Ub, muaj taub thiab sav, lub taub no dag ntxim qab kawg na yom. Thiab nws zoo nkauj yam li koj thiab na yom. Tsab, koj muaj dab tsi os? Maiv, muaj kawg no mas. Kuv muaj ib co lus yuav tuaj qhia rau koj lawm. Muaj lus dab tsi mas hais los mas. Maiv, koj tsis paub hais tias niag Deev ntawd mas tham hluas nkauj rau ub rau no, muab deev muaj me nyuam twb tsis kam yuav na. Deev tus tas muaj me nyuam tso muab tso pov tseg, deev tus tas muaj me nyuam tso muab tso pov tseg na. Kuv saib mas zoo li nws tsis phim koj kiag li na. Koj phim kuv xwb na. Kuv lam me xwb Maiv os, tiam sis kuv ua tau txiv os. Kuv hlub poj niam tsis hlub tiag tiag lauj. Tsab, tsis tsim nyog Deev neb yuav muab neb ob lub qe coj los rhuav koj rau kuv mloog na. Vim tias neb ob tug ko twb tsis muaj ib tug nyob hauv kuv lub siab kiag li. Ntawm kuv lub siab kuv yeej muaj ib tug zoo zoo nyob hauv lawm na. Wb tsuas tos zoo caij zoo nyoog es wb yuav sib yuav xwb na. Es tsis txhob nkim koj lub sij hawm na. Maiv, es koj tseem sim muaj tus hlub hlub koj lawm los? Muaj thiab. Es koj tsis nyiam cov es zoo nraug tob tob ib yam li kuv no thiab los? Nej cov niag poj niam es mus ua hauj lwm nram nroog los ces nej niam coj tau txawv txawv, coj ua dib ua taub twb tsis tau mus cog lawm. Tau, coj mus phua rau nej noj na. Mus tsev os. Ua, tus ntsib ntsej muag ntawd thiab lauj. Ua dhau os, xav pom li os. Cas ntiaj teb no nqaim luaj tiam sis los ntsib niag taj taj qig qig taub ntawd thiab lauj. Twb lug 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 los tom tej no los ho paub no ua luam dej hla xwb twb yog lauj. Ntxub dhau, thaub qab xwb os. Tsis xav pom lawm, thaub qab mus kev xwb li. Niag mus rog, koj tseem los tsoo kuv dab tsi no? Kuv twb xav pom koj ntsej muag kiag li los koj tseem mus tuaj koj taug loj nws koj tuaj thiab yog? Kuv los kuv nim xav xav pom nws ntsej muag qig taub koj thiab na. Plab loj. Tsab kuv laib phem kuv xav qhia koj. Koj tsis mloog kuv phem los kav liam. Muaj phem, phem dab tsi ne? Npawg Dees, thov txim na. Tsis ua cas li npawg Tsab, kuv hais kuv pham rau koj a. Koj pham dab tsi? Puag thaum ub ib os kuv tuaj tim nej tsev, kuv hais tias tsam koj paub qhov qab qab ces koj caum caum kuv ne. Zaum no paub qhov qab qab puas yog? Koj tseem cia tus hluas nkauj ntawd los ua wb txoj kev phooj ywg tu thiab los? Yog kawg, thaum ub koj twb tuaj tim tsev koj twb tias qhov qab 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 yog. Yog lawm lauj. Npawg Tsab, kuv hais no koj, koj twb muaj koj ib tug hluas nkauj zoo thiab na puas yog? Kuv twb muaj kuv ib tug, kuv muaj kuv ib tug mas ib coob thiab na. Wb ob leeg wb mus ua ke ces wb mus tham, koj tham koj tus kuv tham kuv tus xwb los mog. Yog kawg. Ne, yog koj tseem mus tham ntawd ces ib pliag ob leeg mus ces rov qab sib dob plaub hau li qub xwb na. Yog kawg mas. Yog. Tsis nco qab xwb. Kuv hais koj, wb mus tham hluas nkauj ua ke, ib pliag ntxog pem tab laj kuv mam yuav ib leeg hawj nab xoob rau wb haus na. Puas tiag mas? Tiag hos. Los? Tab sis mas kuv ntsia koj ob lub qhov muag es twb tsis txaus ntseeg kiag li los. Tsis txaus ntseeg, tsum ntseeg rau qhov twb ua ke puag thaum khub khub ntswg los na. Mas thaum ntawd me me es koj npaj kaus xwb ne. Zaum no nyias loj nyias kuv tsis kaus koj na. Los? Npawg Tsab, ces wb mus tham hluas nkauj. Es muab koj 20 npaj kuv qis ua ntej. Kav kiag yom. Twb muaj nyiaj no ntau heev yom. Koj siab kawg yom. Tsab. Nkauj Coob, cas hnub no kuv saib koj nyuaj siab npaum nkaus li, koj ev ib sab ntuj rau koj nab qaum na. Koj txhob hais ntau twb tim koj ntag. Kuv ua cas rau koj no? Ua li thaum uas kuv kam tsis kam los koj yuam ntiag na, tsam no kuv thiaj zoo li no koj lav kuv na. Es koj ua cas kuv ho lav koj no? Kuv qhia rau koj paub tias tam sim no kuv muaj me nyuam lawm, seb koj yuav hais li cas. Cia li kaus tawm xwb. Kuv tsis kam os, tsam ua li cas rau kuv thiab, txam khaum os. Kuv hais koj na, tus khaum twb yog nws es thiaj muab kaus tawm na. Tsam ib pliag yug los es lag ntseg los yog dig muag los muaj ib sab pob ntseg xwb los yog muab kaus ib tug ntiv tes koj lav nws los? Puas muaj tseeb li koj hais mas? Tseeb li hos. Thaj Coob, kuv hais koj nawb mog, hmo no ces kuv nrog koj pw, tag kis sawv ntxov no ces kuv coj mus tim kws tshuaj tim lub tsev rhuav me nyuam, muab kaus tawm, tsam ib pliag loj loj ces muaj teeb meem loj tshaj no thiab. Paj Yeeb. Ua, Tsab, koj sav, koj tuaj los? Zoo. Tsaug na, puas yog koj tab tom so rau kuv na? Os, kuv lam so ua si xwb os. Ua cas ntuj twb los los nag koj ho tseem tuaj thiab los? Paj Yeeb, twb yog es